Nyoe ureueng lam lagang na inoe. Mak na cit. Ngon 20 keudeh singoh lôn keudeh. Tahu leh. Ayo. Dah lah ya, ini dah mulai. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bapak-bapak dan bandum. Tahun kelahiran baginda Nabi itu disebut dengan tahun gajah. Bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, thôn gajah, malam Senin, Nabi geutanyoe, ibu bapak, oleh Allah Subhanahu wa Taala geupeuzahir keunoe u peurmukaan bumoe nyoe. Nah, jadi, ulang kaji biôh. Nabi tanyoe lahé Senin. Nabi tanyoe Isra wal Mi'raj Senin. Nabi geutanyoe woe bak Allah Taala juga Senin. Nabi geutanyoe wafeuet, geutinggai donya nyang fana nyoe untuk woe kepada Sang Maha Pencipta Allah Azza wa Jalla, itu juga bertepatan pada hari Senin. Cuman agak-agak na beda bacut, ibu bapak, lam satu riwayat. Nabi geutanyoe nyan wafeuet uroe Senin, tapi geupeukubu Nabi tanyoe uroe Rabu. Rabu geupeukubu. Senin, Selasa, uroe Rabu baru geupeukubu. Pakon treb that geupeukubu, Teungku? Bapak kuteupeue na lôn inan. Nyan apa tanyong bak lôn? Deungoe tong peue nyang lôn peugah, bèk lé tapeutanyong. Nyang maksud. Ya. Jadi Teungku, kalau Nabi meuninggai uroe Senin, geupeukubu bak watèe nyan di hari Rabu, apa itu boleh, Teungku? Meunyoe bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, Teungku, han jeuet. Pakon han jeuet, Teungku? Hana sama tanyoe ngon Nabi. Tuboh tanyoe hana sama ngon tuboh Nabi. Roh yang dikandung tak sama dengan roh yang dikandung oleh tubuh kita sendiri. Roh Nabi nyoe mulia, dijaga oleh Allah. Jadi, di ketika roh nyoe duduk lam saboh tuboh, geupeuduek lé Allah lam saboh tuboh, tubuh itu pun akan ikut dimuliakan oleh Allah. Kalau tuboh ka mulia, maka tuboh nyoe, ibu bapak, tidak membusuk ditelan oleh masa dan waktu, ulat hana ipeutoe keunan, lalat pih hana idong keunan. Makai, meunyoe jasad baginda Nabi, peudua uroe, adak sithon, 2 thon, bahkan mungkin barangkali dan tayakin lé geutanyoe, ibu bapak, karena mulianya beliau, adak hana geutanom umpamai jasad baginda Rasul, tetap hana mubé. Manyèt tanyoe ujoe prom meudua malam. Teungku-teungku imeum mai tem jak lé peumanoe. Bege-bege geulantu. Ya kan? Jadi, maka jih Nabi tanyoe, ibu bapak, berpesan kepada kita, ada beberapa hal yang mesti cepat-cepat kita lakukan. Kata Nabi yang pertama, sumayang. Meunyoe ka trok watèe sumayang, nyan sumayang aju, bèk peupreh-preh enteuk. Ha, lagèe nyan. Lagèe panitia mulod, trok watèe sumayang, teungoh peudong teurakak, sumayang ilèe. Nyoe ka, minta maaf, minta maaf deh, minta, lakèe meu'ah deh. Lakèe meu'ah deh. Lakèe meu'ah. Nyoe ho meunasah. Inoe kadang na seubahagian panitia mulod hana sumayang. Gok sumayang likak-likak keu inoe. Hana malèe tanyoe kalon lé malaikat. Malaikat kalon, "Ai, di dabeuh nyoe." Lé malaikat. Kan? Ndak malu kita. Allah selalu menilik dan memperhatikan kita. Maka jih, malèe nyang phon geucabot lé Allah Taala daripada setiap manusia ialah malunya seorang hamba kepada Allah dan kepada malaikatnya Allah. Nyoe malèe nyang phon geucabot. Meunyoe sesama manusia, tanyoe ka kureueng malèe, kakak ibu. Nah, hana malèe. Tapi malèe ngon Allah Taala, ngon malèe ngon Allah Taala. Memang ngon manusia kureueng malèe, tapi mantong na malèe tanyoe. Orang yang korupsi, ketika tertangkap basah dengan KPK, ketika kamera diloh bak awaknyan, meutukui, malèe, malèe. Ketika tanyoe ipeudrop, malèe tanyoe. Ketika tanyoe meujudi, teupeue lé gob, malèe tanyoe. Mantong malèe tanyoe bak gob. Eh kan? Keutika tanyoe hana sôk jilbab trok teungku meucakapui taplueng. Malée mantong tanyoe. Tapi tahukah kita, Allah yang setiap saat menyayangi kita, memandang kita, menilik dan memperhatikan kita, kemana malu nyang na bak tanyoe sehingga gadôh malée tanyoe ngon Tuhan? Maka jih malée nyang paleng le abéh, makna jih paleng geucapot lé Allah mungkin sampai abéh, yaitu malunya seorang abdun kepada Rabbunnya. Bila malu ini tak ada lagi kepada Rabbun, maka ketika itu ibu bapak, siap-siaplah makhluk ini nantinya akan dijerat oleh Allah, yaitu dengan undang-undangnya Allah, neraka akan menanti kita. Makanya ibu-ibu dan tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kalau bisa, bék malée tanyoe ngon manusia. Tapi beumalée tanyoe ngon Allah. Kai, meunyoe trok watée seumayang, seumayang. Adék-adék lôn nyang muda-muda, seumayang deh, seumayang. Jangan kalian sangka meunyoe tanyoe mantong muda deh umu tanyoe panyang. Tanyoe mantong muda jinoe bah tuha lôn seumayang teungku, hana teuntée umu tanyoe trok tuha. Nyoe nyang gadih-gadih lagée nyan cit. Padit ramé ngon-ngon tanyoe nyang ka habéh umu hana trok tuha meuninggai cit. Malaikat mawöt hana geupiléh toh nyang muda, toh nyang tuha, toh nyang sehat, toh nyang sakét. Meunyoe ka trok ajal, sudah sampai berita daripada Allah kepada malaikat Izrail, soe ureuëng nyan akan geucabot lé malaikat Izrail. Geucabot nyawöng, hana geukalon lé malaikat Izrail, "Oh, sehat dak mantong? Oh, tumbon dak mantong?" Han, nyang tumbon keumah jih. Nyang pijot cit ka pasti. Ah, mak peue taseumayang, Teungku? Ureuëng seumayang na teuntée tamong syeuruga, Teungku? Meudup ureuëng seumayang hana teuntée tamong. Mah nyang hana seumayang tamong. Bak awai lom. Hai tem. Nyakai tanyoe. Dah. Maka jih, meunyoe ka trok watée seumayang, seumayang. Seberat apapun pekerjaan kita, sesibuk apapun waktu kita, kecuali tanyoe dalam keadaan musafir, ada rukhsah keringanan hukum untuk tanyoe, yaitu daripada Allah Subhanahu wa Taala. Begitu. Dah. Nyang pertama, meunyoe keu lé Nabi, meunyoe trok watée seumayang, bagah-bagah seumayang. Dah. Nyang kedua, meunyoe tanyoe na utang, ka na péng, bayeue ju. Bék preh singoh, bék preh lusa. Meunyoe tapreh singoh, tapreh lusa, nyan péng nyang ka na tatakot abéh, péng abéh, utang tak terbayarkan, tak terbayarkan. Maka begitu. Maka bapak-bapak lôn tuan ban bandum, padit ramé tanyoe mutang demi keluarga bapak. Padit ramé tanyoe meusangkot ngon gob demi tapeutimang inong. Padit ramé tanyoe meusangkot demi tapeutimang aneuk. Tapi ketika kita meninggal dunia, utang akan kita bawa. Ingatkah anak dan istri kita untuk membayarnya? Peue payah meudakwa lom ilée singoh inong tanyoe ngon awak nyang teumpat tamutang? Peue jipeupaké lom aneuk tanyoe singoh ngon teumpat nyang ureuëng nyang dimé tamutang tanyoe? Ya Allah, ya Karim, siapa nanti yang akan menolong kita daripada hutang ketika kita meninggalkan dunia yang fana ini? Padahai tamutang untuk awaknyan. Tapi betapa banyak seorang anak yang mengingkari utang ayahnya kepada orang lain ketika ayahnya telah tiada. Padit ramé, kon mi. Pulang dari daerah Banda Aceh, tanoh lam kota na, tapi ingat, maka meunyoe tanyoe bapak ka na péng, maka lam saboh ungkapan-ungkapan itu dikatakan meunoe. Kalau umu tanyoe ka na 40 wateuh, bék lé mutang, peukureueng utang. Itanyoe nyan nyang han tatem. Itanyoe makin gri bulée kudok tanyoe meunyoe ka 40 ha. Rata sagoe tasampoh ju. Padahai nyoe ka totok, nyoe keuneuk geupeuingat nyoe peue ka totok maté. Kenya. Di ateueh 40 bék mutang, walaupun tamutang untuk tabantu gob laén. Tanonton di Palestina, ya. Syedara-syedara tanyoe nyang ka deuk-deuk grah inan, "Ya Tuhan, ku hana péng, ya Allah, meunyoe na péng kubantu, ya Allah, kubantu lôn, meunyoe na péng, ya Allah, cit kubantu, ya Allah," cit hana péng. Sebab nyoe teuingat tanyoe keuneuk bantu nyan kon watée hana péng. Watée na péng han. Sama lagée awak, hawa tanyoe hawa keubu goreng. Hawa keubu goreng ha kon watée hana péng, watée na péng lewat-lewat inan hana peue. Ha kon? Keu bakso, bakso gajah. Deungoe nyan bakso gajah. Bakso nyang bibi nyoe tageulawa asèe maté asèe keunoe nyan na. Awai tanyoe keu bakso gajah, ha, nyang keu watèe hana péng. Awai nyoe. Watèe na péng meuteuingat tanyoe hana keujih. Cit ka lagèe nyan. Lagèe nyoe keu nyoe. Ketika tanonton bak YouTube, tanonton kadang-kadang teuk bak FB, tanonton teuk kadang-kadang teuk bak story WA gob kalon teuk, "Ah, Allah Tuhanku, meunyoe na péng lôn." Teugerak hati tanyoe watèe nyan peue? Lôn telepon ngon lôn, lôn yue kirém ilèe 500 rubèe, lôn mutang. Dak jeuet bèk. Kalau hana tanyoe, jangan paksa kita untuk berhutang. Kalau ka umu di ateueh 40. Nyoe hana siap main proyek, boh. Main proyek je lah nyan udép pi. Hana nyan pih hana bisa. Bah hana teubiet. Hana anggaran. Bak anggaran awak acok ilèe baru teubiet. Faham? Meunyoe na péng, bayeue utang. Oh, lôn peureulèe péng Teungku, soe nyang hana peureulèe péng? Soe nyang hana peureulèe péng? Mulut kita ini tak akan pernah penuh. Kemauan kita tak akan pernah meredam selama roh masih di dalam jasad. Pajan peunoh babah tanyoe, pajan puih até tanyoe ketika mulut tersumpal dengan tanah. Nyan baru hana selera lé tanyoe keu péng. Ka maté keu peue péng? Maka mandum tanyoe peureulèe keu péng, tapi ingat, tapi ingat, utang akan kita bawa mati. Meunyoe utang tanyoe ngon Allah, mungkin barangkali istighfar cukup. Meunyoe utang tanyoe ngon Allah, mungkin talakèe amphon, tatahajud teungoh malam, tamu talakèe amphon. Ikhlas kita bertaubat kepada Allah, taubatan nasuha, geupeuamphon, geupeuamphon. Tapi meunyoe utang ngon gob, anco ingka seumayang taseumayang, meunyoe utang gohlom tabayeue, teutap meusangkot. Kai meunyoe na péng, bayeue. Nyoe gohlom meuteumé 1 juta, na utang nyoe 130 juta, man 1 juta meuteumé pasti tabayeue. Kira nyoe tengok. Keu bèk le-le that mutang. Le peureulèe Teungku. Aduh, teuseurah bak nyoe bah. Dah ingat dah. Nyoe umpama kon na meuteumé péng tanyoe 1 juta 500, kan? Kon makna jih tabayeue utang bèk tinggai di rumoh, deuk mampu nyang na. Inong tanyoe awai tumbon, hana péng ka langsing keu inong tanyoe. Hana cit keumah. Kewajiban kita juga mencari nafkah untuk istri. Di samping daripada itu, jangan lupa kewajiban kita juga menafkahi atau membayar utang. Dengan, dah. Ah, meunyoe na péng 1 juta, tatarék tanyoe 500 atau tatarék 700, tabayeue utang 300, cicil utang kita, cicil, cicil utang kita. Biu-biu. Lagèe nyan. Dah ya? Jadi meunyoe keu Nabi tanyoe peue? Meunyoe ka na péng, meunyoe na utang, bayeue bubaga. Bèk broe tanoh. Beda, beda bahasa. Inoe bloe. Ilôn dari Kim, nyoe ka kuduri. Nyek-nyek dah awak nyoe. Nyoe bahasa lôn idéh. Sampai mangat ini bak awai dah. Kamoe idéh bro. Bro brang. Bro brang ah, bloe blang. Dah. Nah, bayarlah sikit-sikit, bayar. Termasuk utang dengan keluarga kita. Toh utang ngon keluarga tanyoe, jeulamé inong nyang tacok awai, ka lheueh tabayeue? Nyan utang. Ngon gob laén tabayeue, keu utang jeulamé inong na tabayeue, bayeue biôh-biôh. Ibu-ibu woe inong tu lakèe ju, nyan ilèe phôn. Kon nyoe kon lôn peupaké awak nyoe ngon nyang lakoe nyoe kon. Untuk supaya glah lakoe tanyoe. Bèk meusangkot teungoh di akhirat. Tanyong bak lakoe tanyoe bagèk-gèk, "Bang, utang bak si pulan ka glah, Bang?" "Alhamdulillah ka, ngon doa-doa ka." "Utang bak jih?" "Alhamdulillah ka cit." "Nyang bak bank?" "Barosa bak lheueh bantup abéh." "Jinoe bak soe na utang, Bang?" "Rasa Bang hana lé." "Jeulamé lôn macok na tinggai, Bang?" Hana pakon tu, cit lagèe nyoe. Dudoe habéh bak ikan. Dah. Nah, kan, ya? Jadi, lakèe. Ha. Bèk lakèe sigoe gui. Lakèe biôh-biôh. Supaya keupeue? Terbebas suami kita. Ma meunyoe lakoe lôn hana lé kiban Teungku. Nyoe ibu-ibu, kakak-kakak lôn nyang lakoe ka meuninggai kakak, woe inoe untuk peumeu'ah ju. Atau mulai dari malam nyoe niet ngon até, "Ya Allah, ka lôn peumeu'ah utang lakoe lôn jeulamé lôn nyang geucok uroe nyan hana geubayeue lé. Ka lôn peumeu'ah, ka lôn ibra, ka lôn lepaskan, ya Allah. Lagée nyan. Meunyoe hana, sampai malam nyoe lakoe tanyoe di alam barzakh masih diazab karena utang kepada kita. Ingat itu. Peuleueh niet maté jih. Dak tapreh that meunyoe ka meuninggai, dak tapreh lé hana bayeue lé. Lôn hai kupeumeu'ah jinoe, teungku, kadang na raseuki singoh. Teukeudi umpama jih geubeudôh manyét lakoe tanyoe dari lam kubu jak bayeue utang, ka teujeuet cok. Nyoe malam nyoe tawoe inoe teuk poh 2 malam kai geutok jendela di tingkap nyoe. Ka pintu. Soe, mak? Lôn. Lôn soe? Lakoe kah. Peubuet keunoe? Wak bayeue jeulamé kah. Tadi jeuet buka. Ha, peumeu'ah jih, peumeu'ah jih. Tapi nyang leubeh gét tapeumeu'ah, nyang mantong udeb lakoe. Apa-apa kena tengah. Nyoe teungoh kupeuseulamat awak nyoe dia. Nyoe peubah na di depan. Peumeu'ah jih. Tapi na cara peumeu'ah jih. Geutanyoe. Ya Allah, utang lakoe lôn nyang icok bak lôn, ya Allah, kemudian utang jeulamé lôn nyang icok lé lakoe, nyang geucok lé lakoe lôn, ya Allah, ka lôn peumeu'ah, ya Allah, donya akhirat. Tapi meunyoe geujok, kucok lom lagée nyan. Tapi bék peugah bak lakoe tanyoe, seb tanyoe tong. Bak lakoe tanyoe burék jak akai. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kita ke persoalan dasar. Yang kedua, utang. Bagah-bagah bayeue. Dia sampai mati. Bah hana mandum dia sehat. Dah hana mandum uroe sehat udeb sabe. Lam sehat mati. Nyawöng dia juga lagée manok potong. Na treb-treb, ban taduek mantong kadang-kadang ramé-ramé bak warong kupi, bak keudè kupi. Teungoh beungoh ka pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Keu teungku tanyoe inoe. Eh, keu teungku tanyoe inoe. Ka meuninggai pulan bin pulan. Teukepak, bukan ngon lôn ini. Kadang-kadang hana taté, na kadang seubahagian, jangankan ureuëng laén, meuinong droe hana jiteupeue pajan meuninggai. Kita tanyong bak inong, "Pajan meuninggai, Kak? Meuninggai pajan meuninggai, Bang, Kak?" "Beuklam ngon lôn geuduek teungoh jép kupi deh." Oh. Até ka peugah-peugah ka cukang keu bang inai. Teungoh malam kadang-kadang meuninggai. Makanya oleh karena demikian, meunyoe teukeudi na utang, bayeue. Nyang keulhèe, geuyue peubagah-bagah lé Nabi peue? Apabila tanyoe na aneuk gadih, ka baligh, ka baligh. Na ureuëng teuka, jok ju, jok ju, jok ju, jok ju. Jok ju. Pakon keupeue tajok teungku, akan meusangkot lé tanyoe. Hana peue peuteun, ka tapeuteun nyan cit singoh. Aneuk gadih jinoe meunyoe tapeuteun imita keudroe. Meunyoe ka na ureuëng lakée, jok ju. Tapi kalon-kalon cit ureuëng nyang jak lakée nyan. Laén teuh ka pancuri tujoh. Habéh ma peue nyang na taleueng hana oh cit. Nah, lagée nyan. Ilôn aneuk lôn hana ureuëng lakée-lakée, teungku ka 24 umu hana ureuëng lakée-lakée, teungku sabai lé. Na singoh. Nah. Cuman kon tanyoe kakak ibu lagée nyoe. Nyoe lakée meu'ah cit nyoe. Kon? Kadang-kadang itanyoe nyoe kon hana gob teuka bak aneuk tanyoe. Rayeuk pasak ngon tiang. Mako anco pasak. Anco tiang. Ya kan? Rupa pas-pasan. Ileumèe agama cit tan. Nyang na S1. Taboh jeulamé 15-15. 20. Nyoe macam keuadaan jinoe. Tamita jeulamé 20 manyam meunyoe jinoe, mong seungoh simanyam. Han meuputa tumen aneuk muda. Jadi, kalian itu sebenarnya ketika yue meuh ék, awaknyan beupikeran jih. Bèk lam ulèe tanyoe lagèe nyoe, yue meuh ka ék, mai lôn peupiké aneuk lôn inong mandum, nyang aneuk nyang hana agam, nyang cerai, lôn inong. Hei! Kalau seandai kamoe nyang agam hana péng kiban aneuk awak nyoe, maté plat ih. Kalau bisa, kalau bisa, kalau bisa lagèe nyoe kakak. Kalau bisa, yo, kalau bisa. Nyoe sebenarnya proposal cit maksudnya gini. Proposal umum. Peumurah biôh jeulamé lagèe nyoe. Supaya seulamat kamoe nyang muda-muda. Bak kalon awak tanyoe, kalon muda-muda mupayek-payek di gampông. Sayang. Kon hana reuncana kamoe meukawen, hana pé. Hana pé. Maksudnya kon lôn peto jeulamé aneuk awak nyoe kon, tapi cobalah peumurah biu. Nabi kon na geukheun, sebaik-baik wanita itu ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Nyang paling jeuet inoe. Tadi jeulamé di meunyoe göt laén 15, limong tong bang. Nyang gét dak inong ah. Nyang jeuet cok keu inong. Maknanya apa? Kasih sayangnya luar biasa kepada suaminya nanti. Ha, geuh nyan. Tapi na cit seugét-gét agam, nyan na seugét-gét agama. Seugét-gét agam, nyang paleng le jok jeulamé keu inong. Nyan teuma. Tadi jeulamé dek 10, 15 bang ju. Nyan nyoe agam. Tapi meunyoe kan, tadi jeulamé dek limong, dua seungoh jeuet dek, anco agam. Nyan hana peugara. Nah, ya. Itu. Ha, kayaknya ibu-ibu putron jeulamé biu, putron jeulamé biu. Lôn aneuk lôn S1 teungku, awak nyoe pikir meuyum dak S1. Meusti peue S1 nyoe teungku, ya? Lam-lam blang na S1. Kon buet mangat lheueh kamoe meukawen ngon aneuk nyoe kamoe peurunoe lom. Syeuruga siblah blah neuen, nuraka blah wie kamoe lheueh meukawen nyan. Kamoe peurunoe lom. Kamoe pakai modal lom lheueh nyan. Geuh nyan, makanya ibu-ibu ya, cobalah peumurah biu. Oh, teungku malée tanyoe nyoe murah that jeulamé aneuk tanyoe teungku sang-sang hana yum aneuk tanyoe. Ibu, jeulamé nyan kon yum aneuk tanyoe. Siapapun di dunia ini takkan pernah sanggup untuk membayar berapa harga daripada anak kita itu. Ngon reuôh, ngon darah, ngon nyawöng bak ujong idong tapeulahé. Tapi kon masalah yum inan. Mau nyoe murah that teungku kan malée tanyoe teungku, tanyoe keluarga mulia teungku. Na nyang paling mulia keluarga lam donya nyoe selain keluarga Nabi Muhammad? Na? Na awak nyang beranggapan keluarga lôn leubeh mulia daripada keluarga Nabi Muhammad? Peue jeulamé aneuk Nabi Muhammad satu-satunya Fatimah nyang meukawen ngon, ketika geupeunikah ngon Saidina Ali, apa maharnya? Cuman sekedar baju perang. Tak lebih daripada itu. Malukah Rasul? Tidak. Makanya karena demikian kakak ibu dan tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ulôn teungku nyoe teukeudi pingoh miet that jeulamé teukeudi mupake ngon lakoe, nyang keu nyan nyoe reuncana tapeupake cit kana. Teukeudi mupake ngon lakoe singoh peutinggai keu aneuk lôn teungku, gét nyoe kakak. Keluarga aneuk nyoe biasa jih anco apabila mertua terlalu dalam masuk ke sana. Ijih dalam keluarga aneuk, oh, hana payah takontrol habéh-habésan. Apalagi keluarga linto. Oh, kamé péng, bak kajok péng, bak kajok péng bak inong kah, beulanja. Hana payah peugah. Ih, kamoe ka kamoe teupeue ho kamoe jok péng, padit abéh kamoe teupeue. Bèk trok bak ayat nyoe, awak nyoe kontrol. Anco keluarga kamoe. Awak nyoe pantau di luwa, entah lagèe CCTV. Kalon, toh na mupake, seunyum lé tigo. Mak, mupake lôn ngon inong lôn, mak. Yah kah ngon mak lagèe nyan cit, lagèe nyan. Bagi pengalaman itu sama anak kita. Lagèe nyan cit. Iji lagèe nyoe kakak. Maksud nyoe adik-adik, nyoe adik-adik untuk abang bandum. Apa yang terjadi sekarang itu sebenarnya perbuatan itu sudah dulu terjadi. Ndak ada keluarga yang mulus di dunia ini, ndak ada. Bèk antanyoe nyang ureueng biasa nyang hana maksum bergelimang dengan maksiat, hati kita kotor. Minta maaf, minta maaf, minta maaf, bukan membuka aib nyoe untuk meluruskan sejarah mantong. Bahkan istri Nabi pernah memalingkan muka ketika melihat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pake nyoe biasa jih. Biasa. Maka meunyoe ka sibuleuen hana mupake nyan hana fit nyoe. Kureueng mut. Maka sibuleuen sigoe beuna. Lagèe lôn peugah beuglam idéh. Iji mupake nyoe kakak, abang, itu tersimpan faedah yang luar biasa di sana. Pakon geupeugöt mupake lé Allah Taala? Pertama, fadilah jih, faedah jih peue? Agar tanyoe manusia nyoe lebih dewasa dalam menyelesaikan satu masalah. Yang kedua, pakon tanyoe mupake geupeugöt lé Allah Taala? Pakon na mupake? Pakon na mupake? Supaya tanyoe bisa tarasa pakai nikmatnya yang namanya bahagia. Meunyoe tanyoe hantom mupake, payah tarasa nikmat bahagia nyan. Seolah-olah bahagia nyan biasa mantong. Sama lagée sehat tanyoe jinoe. Tanyoe sehat hana meunyum nikmat sehat ngon tanyoe kakak ibu. Soe nyang meunyum nikmat sehat? Ureuëng sakét. Maka meurasa nikmat sehat nyoe bak até tanyoe ketika tanyoe puléh sakét. Mangat bahagia meunyum bak até tanyoe lheueh pake. Maka woe inoe tu ujoe. Tes. Tapi bék brat-brat that. Pake ju. Man teungku pake nyan teungku, peue kamoe-kamoe hantom mupake teungku, teungku-teungku hana mupake. Eh, bék awaknyan peugah lagée nyan. Kamoe teungku-teungku mupake cit. Kami ustaz-ustaz ni bertengkar juga sama istri kami. Sekali-kali marah juga kami. Kami kan manusia biasa juga. Jangan kalian sangka kami sudah pakai peci, kemudian pakai bajée koko, keunong ija kok hana setan. Raya panyang mubulé dada setan mati. Bak inong teungku lagée nyan cit. Oke, maaf, gurée, boh buka rahsia tanyoe dulu. Sebab kon peulaén tapeugah keu awak, tapeugah keu tanyoe ilée. Nyan hai teudeungoe. Bék tapike kon teuk ka inong teungku pakai cadar lagée nyoe, kemudian ho jak kacamata itam, hana takalon rupa. Timang that. Teuntée. Nyang teupeue paki inong, nyang keu lakoe. Nyang teupeue paki lakoe, nyang keu inong. Kamoe pake cit. Teumeunak-teumeunak cit. Tapi kamoe teumeunak hana sama ngon awak laén teumeunak, nyang kamoe pakai peredam. Ubit. Ubit tu, nyan bék ureuëng laén meuiblih hana jiteupeue peue kamoe peugah. Nyang muphom nyan keu inong kamoe. Ya kan? Nah ya, pake cit. Cuman pake kamoe nyoe nyang keu peredam, pakai peredam. Hana kamoe teumau-teumau lam rumoh, hana mendem-dem. Bak pakon? Kamoe pakai peci. Kamoe pakai jakong. Kamoe pakai nyoe. Kamoe nyang khutubah Jumat. Kamoe nyang peumateri majelis taklim. Kamoe nyang peurunoe aneuk miet. Kamoe kadang-kadang nyang khutubah nikah. Kamoe kadang-kadang nyang menasihati dua mempelai. Kamoe kadang-kadang nyang puwoe gob teumaleuek. Kamoe nyang puwoe gob teungoh mupake. Nyoe nyang kamoe teuma mupake, kok hana mangat sagai. Makai kamoe musom, kamoe mupake cit. Dengar, mupake cit kamoe. Mupake cit. Pike teungku hana mupake, mupake cit kamoe. Lagée pake. Lagée nyan pake, pake. Jadi kan, ya. Teurasa nikmat bahagia nyan nyang keu teuléh mupake. Pun aku hana mangat tanyoe. Nyang kamoe kan nek kah jih kong aja gajah guda kon lagée nyan. Eh, kamoe kok hana lagée nyan sebab na kupiah. Makanya adik-adik, adik-adik lôn tuan, walaupun kalian tak ngaji, walaupun kalian tak pernah mondok, duduk di pesantren, kupiah pakai. Sebab salah saboh pakaian nyang mampu ditam tanyoe maksiat bak Allah Taala, nyoe kupiah. Nyoe kupiah. Meunyoe na kupiah bak ulée tanyoe, walaupun hana jak beuet, teurasa malée bak batén tanyoe maksiat. Tanyoe kuat main slot. Nyoe na kupiah kon. Nyoe lakée meuah, lakée meuah, lakée meuah, lakée meuah, lakée meuah. Nyoe lakée meuah. Nyoe nyang main slot, ujoe pakai kupiah. Biasa kalau main nyoe kai balik lagée nyoe api hana lé, ya, meutunggeng-tunggeng i ujong api, ya. Hana lé, ya. Nyoe kalau lagée nyoe hana lé, ya. Tapi meunyoe taduek nyoe bak warong kupi atau bak keudai kupi, tanyoe na kupiah, takeuneuk balek hana tijeuet. Walaupun meu'en-meu'en cit. Model lagée nyoe. Model lagée nyoe. Na rasa malée na. Na rasa malée. Pakon? Na kupiah. Pakai kupiah. Bukan maknanya kita obral kupiah kon. Tanyoe aneuk ureueng Aceh, ureueng Aceh teungku mandum, teungku mandum. Mah hana jak beuet, dak hana jak beuet keu teungku. Mai lôn hana kuseumayang teungku, teungku hana seumayang tadi. Lagée nyan dong ji, pokoknya kupiah beutôi, kupiah so. Tanyoe aneuk-aneuk muda nyoe dek, itu kan kami sudah pernah merasakan muda. Dari dulu kami muda juga sama seperti kalian. Ya kan? Mata pemuda nyoe beda ngon mata ureueng tuha. Beda. Nyoe deuh aneuk gadih cit jeureunéh mata. Ujoe keu bak Quran na kabu keu mata ai. Nyoe deuh aneuk gadih cit jeureunéh. Kamoe nyang tuha paléng dalam lagée nyoe, nyoe kamoe keunan. Na deuh. Ya? Aneuk muda. Ha. Lewat inong. Tapi meunyoe na kupiah, hana gadeh. Hana jeuet peurati tak bak aneuk gadih gob. Ban tapeurati, ai kupiah. Takut. Aku dah tukui. Kupiah, oh. Makai ureueng chik tanyoe dilèe, ujoe kalon dari jameun-jameun dilèe, kok foto-foto jameun. Bandum pakai kupiah. Rata-rata pakai kupiah. Ada kala itu sorban, ada kala itu pakai songkok, ada kala itu pakai peci. Rata-rata. Keupeue? Karena itu salah satu pakaian yang mampu menahan seseorang itu, yaitu bermaksiat kepada Allah. Takeuneuk cok manok gob, nyoe na kupiah meuteun. Meuteun. Takeuneuk mupake ngon inong tanyoe ka meukawen. Meuteun. Inong tanyoe na itu hopo. Ya kah mak kah, nek kah, nek kah, ya kah mak kah, nek kah, kalau kita. Kita nyoe tapi tanyoe kalau kita dalam rumah. Tak woe bak mak kah, ya woe bak nek kah, gede berapa. Keu lé inong tanyoe sikrék. Kupiah manyang tak bang, Allah mak tuwo lôn. Ujong jih nyan. Kupiah. Itu. Tapi kalau kupiah hai itam di tanyoe mupake ngon inong kiban teungku, na cara saboh. Kiban? Tu itu mayang. Itu cara yang paling efektif untuk meredam amarah. Kalau kutung sigoe teungku, mantong cit beungèh paki teungku, tung sigoe tu. Ka dua goe teungku, peugeunap ju lhèe goe. Ka lhèe goe kutung itu mayang mantong cit mirah muka lôn teungku kiban. Tot bajèe, tot teuliwu meurendam ju lam bak ie. Nyan insya Allah aman. Insya Allah aman. Ka ijo dah beudôh. Nyan meunyoe tanyoe keuneuk peugadôh beungèh. Ha, geuh nyan. Keuneuk peugadôh beungèh. Cit nyan cara. Dah, eh. Tahu bak tot. Kon nyan peureulèe tanyoe. Jadi, jeulamé bunoe. Ureueng biu. Boh. Ureueng. Ilôn beurani lôn peugah nyoe karena lôn ka lheueh meukawen. Meunyoe gohlom han kuteujeuet cit. Nah, sama lagèe lôn peugah, kon na doa-doa samadiyah, mit-mit, jok péng seudeukah, ha. Sama ngon nyan, ha, sama ngon nyan cit. Maka ilôn beurani lôn peugah. Nyan lagèe teungku jak samadiyah u rumoh tanyoe, teungku jak baca doa u rumoh tanyoe, ilakèe doa meucakapu ye. Nyoe teungku-teungku meudoa untuk teungku kon, teungku niet untuk teungku, untuk pertama untuk almarhum ayah lôn, nyan untuk almarhum mak lôn, beuampôn desya, beutamong lam syeuruga teungku, nyan untuk tuan lôn, teungku tuan inong lôn lagèe nyan cit teungku. Kemudian untuk lakoe lôn teungku kon, nyoe keu jak beurangkat u Malaysia, beuleupah jak beuleupah iwoe mudah raseuki teungku. Kemudian lheueh nyan umong nyang keuneuk bloe teungku kon, dak jeuet beujadeh geupeubloe bak kamoe teungku. Dak jeuet kemudian lheueh nyan teungku kon moto kamoe nyang ka icok dawak beupulang, beu pulang balek teungku. Ka kamoe kacu samadiyah meukubo babah kamoe. Dub nan yue lakèe, dub nan yue lakèe doa, ijeuet jok 20 ribèe. Madé. Tapeugah, tapeugah anak. Engkeu payah aku peugah. Tu tapeugah, engkeu payah. Anjing kupeugah tadi. Ilôn inoe beurani lôn peugah, karena inoe kon lôn samadiyah. Di gampông aja maté nyang kutuju kheun masalah nyoe. Sebab ideh lôn samadiyah. Sama lagèe teungku tanyoe inoe, teungku tanyoe inoe hai tuju peugah masalah nyoe. Sebab gobnyan baca samadiyah tentang hana ikhlas, walaupun oh. Maksudnya kon nyan, maksudnya kon lagèe nyan. Sang-sang. Sebab makam ikhlas itu, kakak ibu dan tuan ban bandum, itu makam ikhlas itu pemberian, bukan usaha. Nyoe ikhlas lôn, nyoe ikhlas lôn, nyoe ikhlas lôn, nyoe ikhlas lôn, nyoe ikhlas lôn. Nyan kon ikhlas, teungoh tapaksa batin untuk ikhlas. Ikhlas nyan hana lé paksa. Iteupuk lé gob sigoe slow dong. Nyan. Iteunak lé inong nyan sigoe, ma, kawak ma, gede. Astagfirullahalazim. Itanyoe meunyoe iteumeutenak lé inong nyan, takheun astagfirullah. Meunyoe kon tingkap, pintoe lakèe idin. Meunyoe mantong tagusuk dada, nyan kon ikhlas. Teungku-teungku sama. Cuman sedang berusaha ikhlas. Kamoe nyang teungoh berusaha ikhlas nyoe adak jeuet bèk meunyek-nyek dak awak nyoe. Nyan maksud i. I kamoe teungoh kamoe usaha doa beu ikhlas, doa beu ikhlas. Enteuk 20. Bak ujong gadoh enteuk. Bak ujong gadoh. Maka teungku-teungku tanyoe inoe hai teujeuet peugah masalah nyoe. Maka ilôn nyang peugah. Nyoe teungku inoe galak, kan lôn peugah masalah nyoe. Teungku hayak, teungku jra dak kamoe kaya. Tapi hana masalah. Tamah biu tu. Agak-agak 50, 70, 100, jok. Keu teungku, keu soe cit meunan tadi. Ha, ha, mau be. Kon masalah lagèe nyoe, meunyoe peugah untuk teungku doa meuikhlas kamoe teungku, doa meuikhlas etna teungku doa, teungku doa keu nyan hana masalah. Nyan cit ka diatô. Tu bak proyek ibu tembus. Nyang kon ureueng biasa, anggota dewan keuneuk ék lagèe nyan cit. Doa engko beumeunang lôn teungku, meunang kon, meunang. Nyan duek cit. Tapi agak leubeh biu. Dah ya? Itu dia. Maka iko kakak ibu tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, jeulamé nyan dak jeuet peumurah biu. Kon tapeulagu-lagu aneuk tanyoe kon. Kon nyan. Ha, geuh nyan. Boh. Sebab na gok peugah lagèe nyoe lom. Nyan tapeumurah dak jeulamé enteuk teungku sang-sang tanyoe o-o dak keulintu ya. Meunyoe hana o keupeue teurimong. Tanda o keupeue teurimong. Geuh nyan, jawab peumurah biu, peumurah biu. Pakon dalam agama geudidik nyoe lagèe nyoe kakak ibu ya. Wanita yang paling baik ialah wanita yang di mana mereka itu paling sedikit maharnya. Tidak membebani calon mempelai pria. Dan pria yang paling baik ialah pria yang paling banyak memberikan mahar kepada istrinya. Yaitu untuk menyenangkan hati mempelai wanita. Makna jih inoe peue? Agama secara tidak langsung sedang mendidik rasa kasih sayang sesama kita manusia. Di antara suami istri. Inong sayang keu lakoe hana ipeubeban lakoe. Lakoe sayang keu inong walaupun hana geulakèe tapi geujok lé lakoe. Lagèe nyan. Kaya bapak-bapak lôn tuan bandum malam nyoe tanyoe ka lheueh meukawen bapak. Meunyoe na leubeh péng, kon leubeh, leubeh cara leubeh. Teukeudi na raseuki tanyoe mudah biôh, belikan mereka perhiasan. Wanita itu berhias sudah dari zaman dulu, cit ka lagèe nyan. Bloe meuh keu awak nyoe biôh. Ngon na incin, na sawét-sawét jarôm biôh, bloe biôh. Sebab inong tanyoe nyang hana sapeue-sapeue kan. Nyang keu payah lôn peugah, oh. Siwoe inong teuk ujoe kalon bak jaroe inong tanyoe peue na ipeuduek inan. Peue-peue meurumpok dan karét-karét jih. Na weueh awak nyoe. Bro jih. Bak inong tanyoe meunyoe duek lam kawan ureueng raya-raya meuha kon inong tanyoe hana sapeue nak minder jih. Teukeujot ah, raya. Di ureueng raya meuha cit isilak mah sapa nyoe jilan tu awai-awai mah tanyoe. Cit isilak ke nyoe. Inoe je. Yue cok ia kuai tanyoe kalon keu jaroe. Kacok ia kuai siat. Ia kuai. Inong tanyoe kon bak kuai kalon bak ui padum manyam itu lé inong. Setidak jih inong tanyoe beuna meudua manyam lé manyam bak jaroe. Incin jih. Supaya mangat mai peudeuh. Nyang toh kucok, nyang toh lagèe nyan. Si lagèe nyan inong. Ah, coba lah, belilah sikit-sikit ya. Bloelah dulu. Jangan terlalu sibuk juga kita untuk bekerja. Ha, kalon-kalon cit inong sigoe-goe. Meme keu inong tanyoe sigoe-goe. Nyoe i Banda tinggai, Banda tinggai, meuseujid raya baru sigoe teumeuja. Meukan hadeuk dak inong tinggai tanyoe. Mé sigoe-goe. Di batèe lapang tanyoe. Mé keunan u. U, lôn kupat bang en nyoe. Lah inan na. Inan nyan. Duek nyan. Ha, lampu urat. Duek inan, mé sigoe-goe. Ka tuha, teungku ka tuha, oh, ka tamé. Dandang imé bak kubu. Oh, dikenai lé tu. Sayang. Ueh tu. Oh. Kalau inong tu, ueh tu. Mé sigoe-goe. Duek inan. Nyoe ék ha ék inong nyoe lam blang teubiet lam blang, rumoh teubiet rumoh lam blang, teubiet rumoh lam blang, lam blang rumoh, rumoh lam blang. Idak. Hana keusayang nyoe. Sigoe-goe kan pudeb Honda, ék. Ada ke? Oh, luk nga ada ke? Buet deh. Oh, kah. Duk. Dandang imé lau. Berangkat nyoe ulôn. Iji duek bak binéh laôt, bak binéh gunong. Nyoe binéh gunong gelap pandangan. Binéh laôt duek, cok di kurusi saboh lagèe nyoe, duek dua-dua tanyoe. Bèk mem sidroe, dua-dua tanyoe dong. Mengenang masa muda. Duek, jieb peue nyang jeuet jieb. Boba-boba. Es cappuccino. Nyoe inong tanyoe kon na nyang hai teupeue peue boba. Jadi nyoe, ha? Nyang ka tuha-tuha, ibu-ibu nyang tuha-tuha, nyang ka agak-agak mumu. Turi nyoe boba? Ah, boba, boba, turi nyoe boba. Nyang gadih-gadih, hai turi keu boba. Boba nyan ibu coklat, iji na nyang coklat-coklat bibi nyoe lah nyan. Nah, bibi nyoe. Ita jieb aku mucit, itamong lam babah nyoe, bibi nyoe. Nyang meunyoe imé lakoe tanyoe singoh, tanyoe bèk ak taci. Maka kusurah malam nyoe. Untuk ban teutarek, nyoe peue? Nyan keuh nyan boba, nyan keuh nyan boba. Ka hék kukab hai teuh manco teungku, jah na payah kab nyan. Sipak-sipak ngon lidah, waduh, sipak-sipak ngon lidah, waduh. Mé sigoe-goe, mé Pak, mé. Sayang tanyoe, bawalah. Kami ingin juga melihat dunia luar, geunya. Bék hai paroh tulu, hai buet bijéh, hai seumula nyan keu nyang buet kamoe sayang. Ndak sayang kalian kepada kami. Inilah aturan syariat yang di mana lam agama tanyoe geuyue mé inong tanyoe sigoe-goe. Ya refreshing sigoe-goe. Buntu lé inong tanyoe, ha. Buntu. Dapu blang, blang dapu, dapu blang, blang dapu, dapu blang. Nyang keu nyan, nyang keu nyan. Na teumpat duek bak dapu saboh kalon, lalat meusireuk idong nyan. Nyang keu nyan sabe pajoh bu, oh ya Allah ya Karim. Takkah pernah kita rasakan apabila kita seperti istri kita? Taduek bak keudè kupi hantom, taduek bak warong hantom, meurumpok ngon sigoe-goe lagèe nyan. Han teubayang nyoe kiban ulèe tanyoe. Inong dai seubeutôi lagèe cicém lam umpung, lagèe cicém lam cintra. Mah hana deuh. Nyang gohlom lahé cuco, meunyoe ka lahé cuco, inan lom. Nai wéh-wéh, inan keu kumiet lam kamé. Cobalah, bawalah sekali-kali. Ha, gini. Dah. Kalau na aneuk gadih, meunyoe teukeudi na ureueng lakèe, jok ju. Ha. Meunyoe teungku trok baki teungku, meunyoe teungku-teungku nyang trok. Nang salah, ha. Ya ju. Gini aja. Meunyoe teungku nyang trok, memang ada di dalam. Meunyoe ureueng biasa trok lagèe nyan cit. Dah ya. Tapi kalau tanyoe aneuk santriwati, na jak beuet, apa meuhai je lamé. Pakon, hana payah peurunoe lé sabab. Hana payah peurunoe lé, cit ka deal awak nyoe. Deal. Ka hék dak awak nyoe peurunoe. Nyoe aneuk kuliah. Kon buruk aneuk kuliah kon, maksud jih. Maksud lagèe nyoe. Jak beuet hana, jak sikula tong. Nyan dari ayat sumbayang, dari usalli payah tapeurunoe trok Hamidum Majid. Mak eh tapeupleu lah. Nyoe gohlom tungui sumbayang. Gohlom manoe wajéb payah tapeurunoe, kemudian gohlom tanda-tanda haid, gohlom jih, gohlom nyoe. Niet puasa lom. Quran tanyoe malam laén tapeurunoe jih, sapeue nyan jipeubuet. Peurunoe jih keu sabe-sabe nyan. Eh, Tuhan kamu. Maklumlah awak nyan biu. Ayalah gitulah. Pokoknya gitu-gitulah. Mai lôn peugah hantom. Malu hom. Mai lôn kupeugah lagèe nyoe kon atau kupraktek cit lôn aneuk lôn dua bandua inong. Nyang meunyoe jeuet keu raseuki teungoh teuka-teuka, padit jeulamé, padit galak ka. Lagèe nyan, doh bagah selesai buet. Eh, murah tak ni teungku, kon tapeubloe anu. Nampak peubloe. Tamita jodoh yang akan membimbing dia sampai kepada keridhaan Allah. Bukan untuk dimiliki. Kayaknya ini. Makanya ibu-ibu lagèe nyan cit. Nyoe na teungku-teungku tu, tunggu bu, lôn guna galak kan ibu-ibu. Padit jeulamé bu, padit nyang na péng bu. Lôn nyang na iPhone saboh nyan tong ju. Jok ju. Mudah, i. Lôn deungoe berita. Ini cuma berita, ya. Nanti boleh tanya kepada guru-guru kita yang ada di sana. Ini pun berita yang saya dengar ini orang yang lama di sana. Ureueng Arab kon. Ureueng Arab nyan. Ramé nyang ka tuha gohlom meukawen. Ka tuha gohlom meukawen. Ketika diselidiki kenapa mereka tak menikah, karena terlalu mahal maharnya. Paleng ubit meunyoe tanyoe meukawen beuna péng meunyoe lôn deungoe ceurita awak nyan, ilôn pih hantom lôn kalon cit awak Arab. Lôn jak baroe nyoe Arab Badui nyan na inan. Awak Arab asli nyan. Di paleng kureueng beuna péng tanyoe inoe meunyoe sidroe inoe 500 juta. Ma 500 juta gét tabloe moto. Dan meukawen ngon jih. Hana meuruté dah. Lagi ulèe dah. Nyang meutamah sakét ulèe lé meukawen ngon jih. Meukawen dah nyoe. 500 juta. Ramé nyang lolos ni, nyang lewat. Lewat hana soe nak su berarti itu ni. Dah ya? Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kemudian yang seterusnya, lé Nabi tanyoe, meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai, bagah peukubu. Bagah peukubu. Bagah-bagah. Meunyoe meuninggai meugrib teungoh malam beukeunan lam kubu. Meunyoe meuninggai beungoh cot uroe beukeunan lam kubu. Meunyoe meuninggai cot uroe seupôt beukeunan lam kubu. Meunyoe meuninggai seupôt teungoh malam beukeunan lam kubu, beukasiap. Meunyoe meuninggai teungoh malam hana peukarak keu kubu. Hana soe keumuyak dom inan. Ilôn di gampông keutua jirat. Ya awak api, lôn lakèe lôn keutua jeurat. Pakon lôn lakèe lôn keu keutua jeurat, meunyoe na lé gampông lôn galak jak bak jeurat. Peue dong jipeugah lé awak nyoe jeurat macam tu macam. Lôn galak lôn jak bak jeurat. Tazkirah lil maut. Tuk ma ingat mati oh lam jeurat. Piwet tatamong lam nyan. Cah na teubiet lé keunan. Tim tatamong lam kubu. Berarti kau ingat mati lé, cit ka mati. Mang meunyoe tajak sigoe-goe ziarah, lôn keutua kubu idéh. Keutua kubu. Kaji, geunyoe kakak ibu ya. Kalau na lôn di gampông, insya Allah setiap Jumat itu saya hadir ke perkuburan. Saya hadir, insya Allah. Nyang kakak. Kalau na i gampông, ma kalau inoe paki tajak keudéh. Kau nak mungkin lôn woe keudéh tajak bak kubu nyang balek lôn keunoe. Maka menyek-nyek dah tanyoe. Di meunyoe na i gampông. Na i lagèe nyoe. Meunyoe teukeudi umpama jih takue kubu lheueh Isya, meunyoe manyét gohlom ipumanö, nyan keuh payah tapreh kubu ah. Sabab ureueng kue kubu hana sama mandum. Kalau daerah kamoe idéh kon kubu kamoe lapéh. Na nyang meuteumé ija kapan lah nyan. Kita kukup ija kapan. Sé lé biôh teuk, suk lé keureunda. Sé lé biôh teuk, puk lé tuleueng. Sé lé biôh teuk. Mungkin lagèe nyan-nyan. Di meunyoe teungoh malam nyan meurumpok, mangat até nyoe. Nyoe masalah itanyoe kon tatakot, kon tatakot maksud i. Keu antu hana peureulèe takot, man seugan. Pakon seugan, jih deuh ikalon tanyoe, tanyoe hana deuh takalon jih, nyan nyang hayat tanyoe. Ilong keu antu hana kutakot. Keu kadang-kadang hana kutakot lom. Apa takot? Dia makhluk, saya makhluk. Apa takot? Di majalah hana masalah. Tapi lom seugan. Nyan sagai. Dak jeuet bèk deuh. Meunyoe deuh, kuteubiet dari lam moto. Meunyoe jih lam moto, maksud nyang keunan. Jadi, meunyoe teukeudi meuninggai, beungoh, cok uroe beukeuna lam kubu. Sebab pakon ureueng nyang maté, ureueng yang sudah meninggal dunia itu, dia menanti perkuburan. Dia menanti tanah, dinanti oleh kuburnya. Makanya hana peue preh aneuk woe dari Medan. Hana peue preh dari aneuk woe dari Medan. Tanyoe aneuk beusadar cit, tanyoe aneuk beusadar. Bèk watèe ka maté ureueng chik tanyoe inan talakèe meurumpok. Watèe mantong udép woe-woe. Nyoe watèe udép mak hana meusitom sigoe tawoe, ka meuninggai preh bang, ka preh bang, hana mak kalon-kalon mak. Oh, di baneng nyan. Kok meuinannya? Iji watèe mantong udép tajak kalon. Peue sakét mak, peue peureulèe mak. Simacam nyang mak lakèe péng. Nyang laén na bak lôn. Lagèe nyan. Watèe meuninggai woe. Tak inoe bang, tubuh salam ikheun. Padit bang woe. Nyang keu jinan teungoh bang woe. Nyoe mak oh paki bang. Gabreh bang, ilèe gabreh. Mangat mak. Nyan tanyoe nyang tinggai di gampông hana peue preh. Peugah jibak bang tanyoe, lakèe meu'ah bang. Jra that mak tanyoe bang. Mak tanyoe teungoh ipreh lé teumpat. Enteuk bang meunyoe teukeudi teulat that trok bang keunoe, enteuk ka siuroe, siuroe simalam trok bang keunoe, paki keuadaan mak tanyoe na sayang. Kamoe preh bang sarang woe bang, boh sarang jak bang. Makna jih peue? Preh sarang jak, meunyoe teukeudi trok singoh beungoh jak bak kubu. Doa nyan. Man teukeudi tapreh aneuk nyan nyang woe dari Medan udép lom. Meunyoe udép hana masalah. Mak dari teumeukalon cit tanyoe. Apa na tahu? Oh, ikheun lé mak nyan. Nyahom. Nyan dak tapreh dah mantong cit, meuninggai cit. Ndak apa kita tunggu. Hana peue preh. Paki cit teungku, lanjut. Hai teungku, bak teungku peugah. Mai nyoe kon lôn peugah, sok nyoe kon lôn nyang peugah, soe cit peugah. Ya awak laén pih hai tem peugah. Tapi meunyoe ka na nan jeunazah, kapan lanjut laju, keureunda nyeh laju, kemudian kubu kuh ju. Pumanoe, baloe, seumayang, khutubah, antarkan jenazah ke perkuburan. Mangat lapang-lapang, kecuali meunyoe meuninggai teungoh malam. Hana pat tamita ureueng nyang tem kuh kubu poh 2 malam. Adak bèk ureueng laén, dak lôn ipakat han kutem jak, lôn keutua jeurat teubeutôi. Nah, geuh nyan. Di gampông dia meunyoe na meuninggai teungoh poh 2 malam pakat lakèe kubu, ka jak awak kah hantong lôn peugah. Jak awak kah. Sebab kon tanyoe yo bak kubuan tu, kon bak kubuan yo tanyoe. Pak Jit, dia tahu rumoh. Leh na isutot, leh hana, leh na isutot, leh hana. Ya? Koi nyan. Dah ya? Jadi, meunyoe teukeudi na ureueng meuninggai, bagah-bagah kubu, bagah-bagah peuseuleusoe fardu kifayah. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah itu. Kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu Nabi nyoe lahé yaitu pada tahun gajah. Tahun gajah nyoe sebenarnya dinamakan Amul Fil itu karena ambisinya seorang kepala tentara yang bernama Abrahah. Abrahah nyoe jih kakak ibu apa namanya, komandan kompi nyoe kata nyoe. Komandan kompi. Dia punya pasukan besar. Dia komandan pasukan. Kemudian, lam ulée Abrahah nyoe bisnis, bisnis, bisnis. Iji cit péng, péng, péng lam ulée. Makanya meunyoe ka teupéng-péng nyan, kira jih akan dihalalkan segala cara untuk mencapai tujuannya itu. Siapapun orangnya, siapapun, soe mantong. Teungku adak boh teungku lagée nyan. Nyoe adé malam nyoe, lôn keunoe. Kon teungku laén, boh teungku nyoe lôn. Lôn, lôn peugah, teungku-teungku nyang na inoe hana lagée nyan. Nyoe maksud nyang lôn peugah ibu bapak malam nyoe, ngon lôn nasi. Dah, meunyoe ka pungo, ka mabök keunan, tetap menghalalkan segala cara. Abrahah juga demikian. Yang pertama timbul lam ide Abrahah peue? Ketika dia menaklukkan Yaman dengan tentara Abrahahnya itu, dengan tentaranya. Yaman takluk ketika itu. Didirikanlah pos-pos di Yaman. Pah lagée, engkau dah peugah tu payah. Lagée Amerika jinoe pat ipeutalu, inan jipeuduek pos, pat ipeutalu, inan jipeuduek pos. Lagée nyan keu Abrahah. Nyan, nyan keu nyang seutôt. Dari jameun keunoe kira dah beuh. Dah, setelah dia mentaklukkan Yaman, bak saboh thon dikalon dipeurati lé Abrahah, setiap harinya orang, setiap tahunnya orang itu berziarah ke Ka'bah. Bawa uang, jak ibadah, menunaikan haji, na menunaikan haji, jak ibadah keunan. Ramé sabe ureuëng bak Ka'bah nyan, ramé sabe. Teuringat, adek, cuba lé, cuba lé. Halo, halo. Oi, dek. Mana lé? Seungab siat, jeuet. Seungab siat, jeuet. Diam sebentar boleh? Hana peue masa Aceh tu. Diam bentar ya. Kalau udah ngantuk ajak mamak pulang. Pakai mak ewo. Yo seungab siat lé. Yo seungab siat. Nyoe teumpat duek ka lagak. Dah ya? Nyoe seungab siat lé. Tengok kupeurunoe mak awak nyoe siat. Dah seungab siat lé. Diam bentar deh ya, kalau udah ngantuk, ajak mamak pulang. Ibu-ibu meunyoe ka teungeut nyoe ju puwoe ju. Banyak. Nah masalah. Woe kok nyoe ju tu. Bagah awak nyoe, bagah luwoe lu. Wah, wah, woe. Dah. Kalon lé Abrahah tiap tahun ada orang yang berziarah datang ke Ka'bah. Oh, nyoe meunyoe nyoe lagée nyoe ureuëng jak u Ka'bah. Meunyoe tacok awaknyan tapuwoe keunoe u Yaman, rasa lôn le that laba tanyoe. Le that laba. Teleponlah watée nyan, peugah telepon ju lé. Teleponlah raja yang na di Habasyah. Kirim surat, disuratilah. Kue proposal, lakée dana. Ketika itu dana dikirimkan, ipeugét keu watée nyan lé Abrahah suatu gereja, satu gereja yang lebih cantik daripada Ka'bah. Tujuannya apa? Untuk menandingi Ka'bah. Supaya gob laén nyang jak bak Ka'bah beujak u Yaman, bék lé bak Ka'bah. Meunyoe ka trok u Yaman, teuk awaknyoe mangat inoe mita péng, ureuëng ramé. Sabab bak mita péng, bak ureuëng ramé, bak PKS.